Tead, ma ei ole kodus, ma olen siin ekraani kino juures. Ma ei ole praegu see arvamusfestival käinud, ei ole president Laitra huvitav. Tahakski kauaaegselt vabadusvõitlejalt härra Tõnis Siimult küsida, et mis mees siis, kuidas siis tundub Eestis selle peavoolumeediga on, et Tartus siin on ka pikaajaliselt Postimehe grupp on tuntud juba alates Tõnissoni aegadest, et mis mees on Mart Kadastik, kes seda pikaajaliselt juhtis ja dirigeeris? No, aga mina isiklikult on Mart Kadastik kui ei tunne ja aga noh, see, mida me teame, see ju ütleb, et tegemist on nii-öelda uue vana nomenklatuurlasega või õigemini öeldas vana ja uue nomenklatuurlasega, kuna tema seotus KGB-ga on kuigi mitte ametlikult fikseeritud, aga kõigi kaudsed märkide järgi on see üsna kindel asi, sest olles juba nõukogude ajal Postimehes üks juhtivaid ajakirjanike edasi nime oli, jah. Ta ju tegi 80 lõpupool ju need kurikuulsad laimu kirjutused või paskvillid Eesti vabadusvõitlejate kohta koostas, no mis esimesena meelde tuleb nii Mart Nikluse suhtes kui kohta kui ka Lahle Pareki kohta. Mart Niklusest ta kirjutas kui oma venna tapjast, noh, ükssärane niisugune süüdistus oli ja no lihtrahvas ei kõik seda usku, ma olen näinud säraseid inimesi, kes Mart Niklusest veel nõukut või mitte uuel ajal veel rääkst kui pole inimene, et vennatappi ja siis nüüd Lahle Pareki isa teatavasti oli Eesti armee Eesti sõjaväe ohvitser ja ta mõrvati nõukogude võimude poolt 40 võib arvata 41. Aasta alguses, ma arvan, või ta täpselt seda numbri või aastaarvu tule meelde. Ja selles paskvilis või laimukirjas Lahle kohta ta ju õigustas Lahle isa mõrvamist, et Lahle Pareki isa oli Eesti sõjaväe ohvitser. Ta oli koputaja. Ei olnud. Sa tahad siin Lahlest rääkida. Lahle suhtes on öeldud, aga Lahle isa. Aga võta praegu siin veel konkureeri arvamust. Lahle isa oli Eesti sõjaväe ohvitser. Isa oli Eesti sõjaväe. Ja tema mõrvati. Festivali poole. Tema mõrvati. Ja lõplik sõna siis selgub vaidlust. Ja tema isa mõrvati ja no väga valus oli lukeda, kui tol Kadastik kirjutas, et põhjendatult mõrvati, kuna kui tema ellu jätmine ja siia jätmine oleks tähendanud nõukud valitsejatele endale ühe vaenlase no, siia, tagalasse jätmis, just nii. Ja Lahle Parek elas ju tähe täna. Aga Lahle Parek on nüüd väga vastuoluline inimene, aga mis puutub Lahle Parekisse, siis Eesti rahva seas oli tollel ajal. Aga siis peame kohe liikuma. Hakkame liikuma, jah. Oli ütlemine, et tark Marju ja rumal Lahle või loll Lahle. Ja peab ütlema, et tõesti Lahle noh, on puudu, ei ole seda niisugust haridust, nagu on tolle nõukogude nomenklatuurlaste tütrel Johannes Lauristini ja Olga Lauristini tütrel, kes olid ju nõukogude Eesti ju nomenklatuuri kuuluvad inimesed ja nende tütar sai parima hariduse tolle juba sündimise poolest kuulus eliidi hulka. Aga kui me nüüd selles tuleme nüüd uude postsovetliku aega, siis
Kadastik ja Postimees on olnud ju selle ju võimu järjepidevus kuna peale Nõukogude NSV Liidu kokku varisemist 91 augustis ju nomenklatuur parteilased erinevalt nüüd ju denatsifitseerimist peale sõda Saksamaal desovetiseerimist Venemaal aset ei leidnud ja nomenklatuur jäi edasi valitsema väga erinevate nimede all ja noh kommunistidest said nende varasema käsituse järgi ise enda suurimad vaenlased kapitalistid ja kogu selle uue oligarhia esindajad, kes otseselt oligarhid ja kes siis nomenklatuuris oligarhid teenindajad ja selles mõttes me ei saa rääkida Eesti iseseisvumisest, vaid ikkagi võimu Kuna, kui võtta need ärrad ka peale, tulge siis aina seitse, ma olen juba ees mina. Teate, ega nüüd hakkame siis, nüüd vist lõppes ära see asi, sest ega seda, nüüd seda ajalugu meenutada, sest 91. August tähendas selle sama nomenklatuuri ümber formeerumist ja formeerimist kes varem olid harjunud noh, suurte privileegidega, siis uus kapitalistlik, õigemini 91. Alates ikka röövkapitalistlik periood ju kogu selle nõukogudeaegse nomenklatuuri andis veelgi suuremat juba nüüd kapitalistidel omased siis privileegid kui rahavõimuga valitsejatele et kui varem oli nõukogude totalitarism siis see transformeerus ümber raha totalitarismiks ja plutokraatiaks, kus on siis oligarhid ja nomenklatuuri võim ja kus neid teenindab ka massimeedia, nii nimetud peavolumeedia ja mida, mis sisuliselt on ajupesu tööstus oma ajupesuvabrikutega, milleks on ka üheks ajupesuvabrikuks on ka Postimehe kontsern olnud, kes on kogu seda nomenklatuuri teenindanud. Ja no sellest võib veel palju rääkida, aga ma ei tea, kas lähme edasi või täname intervjuu eest.